Ҫамрӑксем – ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ. Вӗсене пахалӑхлӑ пӗлӳпе тивӗҫтерес тесе патшалӑх чылай тӑрӑшать. Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем малашне пулас профессие тата хӑвӑртрах хӑнӑхма, тарӑнрах пӗлме пултарӗҫ. Кунта «Профессионалитет» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн машина тӑвакан тытӑмпа тӗплӗнрех паллашма пулать. Йӑлтах ҫӗнӗ технологисемпе туса кӑларнӑ станоксем, лазерпе касмалли тата слесарь ӗҫӗн хатӗрӗсем. Пӗлӳ илме пур май та пур. Пурнӑҫ аталанса пынӑ май заводсенчи оборудованисем те ҫӗнелеҫҫӗ, цифра технологийӗсемпе пуянланаҫҫӗ. Кунта вара пулас ӗҫченсем теорипе практикӑна шайлаштарса пырса тӳрех ӗҫе хӑнӑхаҫҫӗ. Предприятисем тӗрлӗ тавар туса кӑларма саккас параҫҫӗ, укҫине вара вӗренӳ ҫуртне аталантарма тата студентсен енчӗкне хулӑнлатма яраҫҫӗ. Асӑннӑ вырӑна хута яма 100 миллион ытла тенкӗ кайнӑ. Ӑна йӑлтах «Профессионалитет» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Студентсемшӗн пӗлтерӗшлӗ вырӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Чӑваш Енре машина тӑвакан тытӑмпа ҫывӑхланма пулӑшакан лапам хальлӗхе виҫҫӗ. Тепӗр ҫул та Вӗрентӳ министерстви ҫакӑн йышши аталану вырӑнӗсене нумайлатас тӗлӗшпе конкурсра хутшӑнма палӑртать. Ҫавӑн пекех Шупашкарти икӗ техникумра тата пӗр колледжра строительство, транспорт тытӑмӗнче, ҫӑмӑл промышленноҫра тӑрӑшакан специалистсене хатӗрлемелли вырӑнсем уҫӑлмалла.